Hi, my name is Rinki Chakma, ABP Colors Femina Miss India Tripura 2017. Ju ju aa patturu turu Jumsorok Times-or toppettun. Gottal pittimit bege sinon Dangubi Rinki Chakmare, gottal Tripura rejjor manujore nang hame diye aa gottal pittimi Chakma jattore nagojol guri diye sei Dangubi Rinki Chakma. Ikki te brain tumor oine Delhi pirille salot bhutti age Dangubi Rinki. Se bidiyan gom gotte tar hoi lakh tenga lagon hono thik nei. Senotte je je tare tenga poise bolabol dun, aro mujunge dinot bolabol dibak, tarare Dangubi Rinki Chakma bappo Sunanu tara udisse hi holo salen suni so. Loge somar budi follow guri thago Jumsorok Times-o loge, patturu turu. Juju dangu, bego pulim to ekka sin purisoy dile gom obo. Bekkunore juju, mo nangan Annapurna Chakma. To mui olode Tripura rejjor Longtharai Valley subdivisionor Dhalai Tripura districtot, Lalsora adamot Chakma Samajik Ponchayetor maddhom ki amar adaman Mondirpara gurinei pore. To mo jibo Rinki Chakma ecche olode 2 bojoror ugure soler. Tar osuk, doctore cancer docchon, sikitsa soler. Agedi hoyekbar operation oye, te aro operation obar bagi age. Te onek durjugot bugongor ikkunu mui. Je durjugot bugongor, tenga poije nigilebar moto senne hono juyo no degongor ar, bap bei, ma bon, te mor itto pacchudum, jigun jigun Chakma somprodayor hinamoi asa gorong jati bejati bekkune donation dedon. To jigune jigune donation don, sigunore mo toppettun mui tarare moitri janang, ebong jigune dibak aro sigunore moitri janang. Mottun se bolabolor bodole hissu diber nei, me moitriyan bade. Tara sugi thadok, tara dirgo jibon kamona gorong. To aro jigune jigune dibak, sigunore patturu turu, more ekkana arthik bhabe sohayota golle hub gom obo mo jibor belai. To hitte bilinei ejanyen songkotot ar manuchor no pore, te mui bekkunore hujuli gorongor, jahate bana tenga poije noi, dine noi, hinang hoide ekkana Bhogobanottun prarthona guri diba, jahate susto sorire mo jibo firi eje. Juju bekkunore.